Pagkamante report ni Idol Shanti Papi mga idol para iti Laoag City International Airport o iti Laoag City Commercial Complex and Public Market mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Shanti, please come in. Duang Aldaw nga agsasarno nga Open Market Day iti Laoag City Commercial Complex. Sipot pa iti kalman ket napalubusan nga aglako dagiti vendors tayo iti Lawlaw iti Laoag City Commercial Complex. Dahito iti kinuna ni Mrs. Melissa Agorilla na taga Barangay 23 sa Ilocos Norte. May isa kadigiti aglaklako iti Laoag City Commercial Complex nga napalubusan da aglako iti December 23 and 24 manipod iti bigat aginggana iti alas 8 ti rabii tapnon makagatang dagiti umili para iti sagsagana da iti isasang bay ti Paskwa. Imbaga na pa nga sa amet nga gimato iti lako da nga sibuyas, laya, bawang, ken da dumapay. Mainaig da ito iket mapawilan nga maipangato da iti preso. Itang igitan iti DTI nga agipangato da iti preso. Da iti kasapulan, da iti umili. Dinamag tayo pa da iti aglaklako ti prutas, ken da iti bagyo vegetables, agraman ti itlog, ket sa anet nga imato ti preso da. Manipod iti Laoag City Commercial Complex, damag lokal para iti IFM News, Idol Shanti Papi, Tata Carmen.